kesilmiş bir kayın ağacı gördüğünüz gibi. Ve de kökünün yan tarafında sert tüylü bir braket mantarı. Yani kırçıllı hindi kuyruğu mantarı ya da Trametes hirsuta. Gördüğünüz gibi sert bir yapıya sahiptir. Üzeri tüylerle kaplı. Bakın şöyle yakından göstereyim, gösterebilirsem. Bakın üzeri hafif ince tüylerle kaplı. Kenarlar kahverengi, sarımsı da olabilir. Ve de şurası hafif açık kahverengi. Alt gözenekleri polibor cinsi bir mantar. Sporlarını ilkbaharla sonbahar aylarında gördüğünüz şu gözeneklerin içinden etrafa rüzgarla ya da yağmurla birlikte saçabilir. Bu mantarımız zehirsiz bir türdür.